mayambu ahanba maktada Manipur horror story maikadagi mayambu amukka hana taram noksari ngasi suai khoina tabada yamna tu sunglaba wari ma mayamgi damakta khudol tamjarage haidana puduna laksari wari asi hingliba natraga sikraba kanagumba amataga mari lenana ijaba wari nasadi bhapna saduna mayambu ngihaktang oirabasu pothaba yanabagi damakta wari asi ijarakpani wari asi lithokjarapa matamda soikiba langkiba kaya yaurabasu mayamna puksal chauna ngakpiyu aduga channel asibu mapung phanba matamda saruk yabiboina adom na like amadi subscribe share to biramu haiduna chari subscribe tawba matamda bell icon su on to biramu phare mayam adudi wari asi hauna pa tawjarak lagi ngasigi wari asi gi maming ikheng pa poinu gi thasi namitni selong makhoi gi mangola duda adamak phamduna lei mahaki nupia sangbina imung da sak insang thongli selung na mangol da phami aduga mathanta konthong tamna munna yengi namit ado thasi namit naga oibani mai sulak tabaga pumam heptamami selung na wakhal da khalli handa marakasi aina kari gumba khara yengba matamda laikai si awana soidana tholakadaba mali khudong thiba thokadaba singasi ai thantana tawbadi oiroi masi ithantana tawbasi yaroidabanina kanaga pulap puna tawminagani selong mamang thaktagi hauraga laikai sigi apha phatta mahakna loina puduna lakpani laikai sigi lai phattaba ongnaba mayam pumnamak simhakna loina yengduna lai mahakta sengna hairabada maiba yamna phawraba amakhakni adubu khudong thiba accident amana mahaki makhong asi satpa khotpa ngamkhidaba maramna mapangal sosukki matik yamna sonkre aduna lai sanaba simatam kuina thadorakli mahaki nupi asangbisu laibong khudingi sattana laigi seba tawruraba adugumlaba amaibini mahak suma puroibaga sakmane aphapatta karino yamna tathok tasin tawnaraba matung mapuroibagi yaka yengduna thabak tawjaribi nupi amakhakni ahalgi matamna goisilakpani laibong khudingi sattuna laigi seba tawba haibasisu madu yakidre mahaki nupa su swolabanina masa singado thakpa ngamnaba imung manung oina punare maiba selung suma sadu swolabanina thaba ingkhang amata chatre aduna mahaki nupi asangbina labuk kaikra migi thaba ingkhang khara sururaba matung masagi ngamnaba su paisa thari boni maiba selungna aigi khong ase ek soiramdragadi masina kalamba taragadi khulai ka sidaina tawge khaliba thabak sing ase tawbadi yarabane adabo ai una tawriba pumnamak sing ase dum yengba taribra masa mathanta soli ningtham thagi matamna goisali ingkraba marak aduda sorok ado laisil supum thajalakli maiba selungna konthong tamna yengba matamda makhoigi noba pambi makhong aduda kanagumba ama leplaga lairibado maiba selung surakli maiba selungna mamik kuptaba makai yengi ada lairisi kanano chumtring chumna lepagum sutawi haidana maiba selungna konthong tamna lepliba misak ado mahak sumuna yengi misak ado masi amata lengba tawdi mahak sumamay ado onduna sorok makai pangna do maksakre maiba selung sukhangli mase midi oiba mandi mase khuyum kanana sanaba lai phataba singno natragana mina sanaba natragana aingonda karigumba khara khudong thiba thokadawre haidana khudam sayeng sing utlibra oithokpa yai haidana maiba selung wakhalda su jat khali maina galaktabane pumam hektamami mangola duda mahak masa mathanta mora ama tharaga phami mahakna sum phamlingai tanjaduda makhoigi mamang thangbada laiba pat ado maduda kanano jabong haidana langba khotpagi makhol khara tarakli maiba selungna ahingi matamda phawbadi lairadana numidangi ngalingai matam si phawbada si gumlaba mathi phongba thabak ase adum tawraba yumthang nariba yumlon kaironaba singa sinadi angang khara langba makhol tai haidana adumak marak haiba yawi adubu masidi angang amata nate khulai ka sigi angang amata asigumlaba matam masida iroi kadaba nate
ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯤꯂꯨꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯥꯝꯃꯨꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯁꯣꯜꯂꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯜꯂꯦꯡꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯇꯨꯔꯩ ꯏꯔꯩ ꯆꯦꯟꯒꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯟꯊꯔꯦ ꯈꯪꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯩ ꯃꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯊꯤꯡꯅꯕꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯟ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯐꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯐꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ, ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤꯔꯥ? ꯁꯦꯂꯨꯡꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯎꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯕꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯪꯕꯤꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯏꯉꯛꯉꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤꯕꯁꯤꯅ? ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯦ? ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯂꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯩ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤꯅꯣ? ꯀꯧꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯗꯦꯗ꯫ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦ? ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤꯔꯥ? ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯝꯂꯒ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯔꯣ, ꯆꯥꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯁꯪꯕꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯑꯣꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯪꯕꯤꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯦꯂꯨꯡꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤ ꯏꯈꯦꯡꯄꯥꯠ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯣꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯥꯗꯈꯤꯕꯅ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯏꯈꯦꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯈꯠꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯏꯈꯦꯡꯄꯥꯠ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄꯤꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅꯗꯤ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯪꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯤꯂꯨꯡꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯔꯥꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯉꯥ ꯂꯧꯕ ꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯉꯥ ꯑꯇꯦꯛꯄ ꯂꯧꯔꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯅ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯅꯣꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯏ꯫ ꯄꯨꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯂꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯒꯦ? ꯏꯆꯦꯍꯣꯏꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯇꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯂꯝꯒꯅꯤꯕꯨ? ꯇꯥꯏꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯌꯥꯗꯕ, ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯍꯣꯟꯖꯤꯟꯒꯦ ꯈꯜꯂꯕꯁꯨ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯉꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯂꯧ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯧ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯉꯥꯏꯊꯣꯛ ꯉꯥꯏꯁꯤꯟ ꯇꯧꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯐꯔꯦꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯧꯒꯗꯕ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯉꯝꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯣꯟꯖꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯕꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯝꯃꯝꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯆꯥꯛꯀꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯏꯆꯦꯍꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯥꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯏꯍꯦ, ꯏꯇꯩꯃꯍꯣꯏꯗ ꯆꯥꯕꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ, ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ꯫ ꯌꯥꯔꯤꯁꯤ, ꯍꯤ ꯑꯁꯦ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯍꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯌꯧꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯍꯤ ꯑꯗꯣ ꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯗꯦꯟ ꯊꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯒꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯍꯤꯊꯥꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯒ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯃꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯝꯃꯤ꯫
ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯊꯛꯇ ꯊꯥꯜꯂꯤꯕ ꯍꯦꯗꯂꯥꯏꯠꯇꯨ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯎꯗꯦ꯫ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯅ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯏꯊꯛ ꯏꯄꯣꯝ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯨ ꯃꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯤꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯔꯥꯁꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯣ? ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯤꯌꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯛ, ꯊꯦꯡꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯤ ꯑꯁꯦ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯨꯅ ꯀꯥꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯨꯊꯥꯡ ꯀꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯍꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯌꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯍꯤꯗꯦꯟ ꯊꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯌꯧꯒꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯛꯁꯪ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯉꯛꯁꯪ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯅꯧ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯟꯕ ꯂꯦꯞꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯉꯛꯁꯪ ꯉꯥꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ? ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯔꯥꯁꯤꯗꯨꯁꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯔꯥꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ, ꯍꯔꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ? ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯔꯣꯜ ꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯛ ꯁꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯣꯡꯒꯣꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯀꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯐꯥꯎ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯣꯝ ꯑꯃ ꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝꯁꯨ ꯈꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯠ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯏꯔꯣꯜ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌా ꯃꯔꯣꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯗꯨ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯠꯇꯨꯅ ꯍꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯀꯤꯔꯛꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯔꯥꯁꯤ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯛꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯤꯗꯦꯟ ꯊꯥꯐꯝꯗꯨꯕꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯤ ꯊꯥꯡꯐꯝꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯅ ꯄꯥꯠꯀꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯤꯛꯏ꯫ ꯏꯊꯛ ꯏꯄꯣꯝ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯐꯛ ꯇꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯣꯝ ꯑꯃ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯤ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯒ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ? ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯌꯦꯡꯉꯨꯇꯣ, ꯃꯩꯗꯣ ꯑꯝꯇꯪ ꯀꯥꯞꯄꯒ ꯌꯦꯡꯉꯣ꯫ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯁꯨ ꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯨꯗ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯗꯤ ꯃꯥꯟꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯖꯤꯕ ꯈꯔ ꯏꯔꯣꯜ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯔꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯥꯎ, ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯕ ꯀꯥꯟ ꯃꯩ ꯑꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯌꯦꯡꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯕꯅ ꯂꯤꯕꯤꯔꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯠ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇꯒꯤ ꯃꯇꯝ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯅ ꯂꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯂꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯏꯈꯦꯡ ꯄꯥꯠ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯩꯔꯤꯛ ꯄꯥꯠ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯏ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯛ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯂꯥꯏ ꯑꯐꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯥꯏꯗꯣꯡꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯤꯐꯝ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥꯡꯐꯝ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕ ꯄꯥꯠ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨꯅ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯅ ꯇꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯂꯥꯏ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯉꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏ꯫ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯟꯅꯔꯨꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯊꯥꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯛꯇꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦꯗꯅ, ꯉꯁꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯁꯨꯔꯗꯨꯅ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯄꯅ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯇꯧꯔꯣꯏ꯫ ꯈꯨꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯛꯂꯣ꯫ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯔꯥꯁꯤꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤ ꯈꯨꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯈꯔ꯫ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯩ ꯑꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯥꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ,
Isasing asi mamabok hoida sak sakibana oira male. Nungaina tumthakre. Ibani khakta ngaire sak sakadabase. Oh, hoi phare phare dudi. Sathoklaga gyan tana pothana batawrasi. Asi hairaga mate manaw anido. Sak saraga nungaina pothakre. Asomdana maiba tolen. Masado taping lai. Ahingi matam maduda. Mahakna sorok aduda lakpa matamda. Hui mayam sing aduna pungkhongda khongnai. Maiba tolena. Ahingi matam masida misik miracle taraktrabasida. Aina soroga sida satpasida. Hui mayam sing asina sanel phangdana khonglibanine. Aina sanagadoribasi. Onthokna pharak takreda. Hui mayam sing asisu onthokna khongkhre. Nahan makhaiga iman manadi. Fare. Aisu pat asigi mapan waida ai chatlage. Hairaga amaiba tolen pat adugi mapan waida lakle. Ikheng pat asigi mapan waida yawraklaba kan aduda maiba tolengi masagi mahaki tungthangba saruk asida kanagumba miyoi khara inarakpagumna masada sanil khara phawi. Maiba tolena karinoda nganna hekta saphonglakpagumna tawida. Isada sulai sontin son amata sondri. Aduga tungthangba saruk asida sanel khara phanglibasina kari. Tunglai thoktu nengloi. Adumna yengluba kan aduda phimu setpa mayam ama itawak dauba makai. Maiba tolengi tung aduda lairami. Maiba tolena. Ya. Aina ngasigi numit asigi oina laison tin son somata sondri. Aduga nakhoi naigi tung asida inaraklaba. Asumna haiba matamda but mayam ki mar aduda saroi ngaroi amana sumnairai. Ay, tolen. Nangi tung asida koina inaraklibasi. Nang na matam suppada ay ko si torak na bahay dana mantra song kibado maduna nangi na tung inarakpani. Tolen hay na kaurak paminga do taba matamda maiba tolen masada jinglaw pa mapawkre. Maiba tolen karas horap na iya thoray masasa ay na nakoy da mingkaw hay krabra waza kaw na hay kibanatra aduga ngasi karigim ay giming kaurakli. Saroy ngaroy singado su tumin hektalay. Maiba tolena Makha tana ay giming kauraklabadi nakoy yaibi thawai singado afaba amata oiroi. Aina hairiba thabak singa se loina tawgadabani natrabadi nakoy amata afaba oiroi. Adumna hairaklaba kana duda saroi ngaroi singado tumin hekta laikre. Asum tawdana maiba tolen nophet tawduna mahaksu pat tamna lakle. Pat tamna laklaba kan mahaksu isingda kumtharakle. Isingda kumtharakpada khangle. Ising mayam singado ihang na hangi manam namle. Ish pat asidi ngasi thasi numit asida chapchan hek mathi phongida. Masi khayom ama laklamagi aduga masigi ising singasi ikheng mayam singasi phana ba toram lagi. Asumna haina mahaksu mantra khara solingai tanja aduda pat adugi mathak aduda siba mayam sing phuk tawkhalakle. Aduna tawkhalaklaba kan maiba tolena masinda sumna soli. Ish ngasidi direct heta mathi phongba haibado oiredana. Sidi ai sulai sontin son khara solam laba matong yumda kitang thuna hankrage. Isha sisu miki I manam lamle. Asumna tawduna lairingai tanjaduda asiba tawkhalakliba mayam singado mamai mami singado ising manungda sap hekta yungduna makhong singaduna mathakta thangkalakle. Maiba tolen sumadu uba matamda masada kitang di karino haidana khalle. Laison sona tawriba mayam singado mahak maiba masamo ijarabasu aki tujungba phaurakle. Tasengna hairabada maduki pat manung aduda halangthaduna sikraba thawaising natraga siba hakchangsing langthaduna pat aduda laikhiba singado maduki thawaising adu mahakna kauduna sanabani. Ngasay mahaki tungthangba sarukta lakiba saroi ngaroi mayam singadusu pat tamna paikre. Aduga ising manung aduda chup hekta lupi. Makoy sumaning makha tamna sanarakle noktana khedana. Maiba tolen asumna soli. Nakoy ngasi thasi numit oibasida mathi yamna phongle. Fare nakoy gi nasinjak singa se aina tharagi. Khayom se lakthoklaba matam nakoy nasana sagi mafamda hanjingkro. Ngasi haiba numisi magi oinadi nakoy aina thariba lakliba khayom asi nakoy nabukning pen ba haibado oiro
Asi haidana maiba tolen masinda murum murum khara soli laison tinson khara solaba matung khayo madu lakli khayo madu hek lakpa loibaga mapha marang khangdana kan banong lei nungsit ama humlekli maiba tolen masadu ingba phaurakli isingna ka sotpani maiba tolen su khara thuna ka khalak kan mahakna setliba khudai ado ina ngang na tairami ish I mayam na gi khudai asida ngaksang na hekta tairaba ha sidi kamai tawni oh leire hairaga masinda sumantra khara solaba matung masada nan tharaklaba kan ngasai makai suramba I mayam singado loin hekta kokhare maiba tolenna phare si oirabadi aisu yumda halage thasi numina goisili lai singa si sumati won thona phongkhare ai satlagi haidana maiba tolensu pat adu tamna mahaksu adum thadoktuna satkhre pat thadoktuna mayum tamna sakraba kan pat adu da lehoriba mirel sing thawai mirel mayam sing ado maphamarang khangdana jeja heta langduna ising adu da sanarakli harau mathoi kaduna pat adugi manak waida tariba miyoi sing adudi akiba phangli pat adu da tawriba pumnamak sing ado hanadagi hawraga warida makhoi sumayam ama tarabanina sabtra pumnamak sing adu da loina kinaba haibado makhoi su loina phaunare asum tawtana numitumadi hawkhre nongma numit ama maiba selungna handak marakasi aina yengba matamda aikhoigi pat asi yadi asangbi nang tabra kai haigi aikhoigi pat asi nangna yengba matamda kari oina ui aidi kari kumba amata udi kari oina ugi aidi laigi tingi pot asi kaya thoina su aisi tawdrabanina kaya thoina su yengdre nangdi yengamdaba yai aidi ahing khudingi makhol sing taraklibasi phanadi doirakli aina khullai kai sida maiba oina thau puringai matamdadi kaya thoina sigumbase amata tawdabani adubu aina pangal se sonthaраklaba matam samu haksang asisu pangal sonthaраklaba matam asida kana gumba miyoi amana khullai kai si awaba tahan kadawre aina kalingai matamdadi kana gumba amatadi tahodabani adubu aina pangal ase sonthaраklaba matamda kana gumba miyoi amanadi aigi aina sanaramliba pumnamak sing asi afabaromda sanarambodo fatabaromda sanaduna makhoina lamjing lamtakpasi khullase pungtak taklagi haidana mahakna lamjingduna hotnari ado misak miyoi sing asidi kanano haiba ai amata khangdi nangdi khangadra asangbina sumna hairai moi baba aidi karigumba amata su khangdi hoi ahingda karida mangoi hawai karigumba kharadi ui adubu kaya thoina sigumbadadi aisu amatadi udre nang su hana mamang thakta laigi tingi thogal tawramba nupi amakhakni aduna nang ai thamoi tinaduna lamjel amatada pulap seminaraktuna nang ai yumban punsida khongta minarakpani aduna laikai gi awaba taraklaba pumnamak sing asidi ai gitung inaduna nangna thau pumnamak sing tawramli poni haujik ai sole haiduna laikai gi phattaba oiraklakadaba pumnamak sing asidi nangna ngakthok singdokpada nangsu sauraba thogdang ama pugadabani aidi ahalgi matam soisilakle khong asinaga yadabaga pangal asisu aduki matik yamna soli hoi moi baba ai moi baba na haijariba pumnamak sing ado aisu yagi ado laikai sida handak honglakadoriba pumnamak sing asi moi baba na haipe yemba matamda kanano iramgadaba mangi kanano iramgadabano haiba ai sabsabi amata khangba ngamdi adubu aina sum kupthana yenglakpada handak marak asi katukkaran numidang wairam natraga numita silaklaba matamda yamna toina chapa misak hairagadi khara miyai oirap salaklaba tolena si masi yamna mali tolena si mi ataiga sumonga ma iman manadi matam chuppada mahaki masada karigumba amadum tawbagumna masinda sumurum sonbagum tawi nahanmuk khullai kai gi lampak adudai singi haktang oirabasu angang sing sanaribado yengboina thoi hangsit langboina khoi mayam sing asi
wari watai sanaduna lairingai tolena silai machinda murum murum soli adubu ai uba matamda masado mayam tilliba marak aduda changlao haiba yadi thabak amalai ai kitang thure haidana adumak chatki khangdre mahano iramgadoribra natraga kanano iramgadoribano ai su thoina di yengudre aina yenguba tarabadi ai gi haksang asina solabanina khangdreda laigi tingi pot asi thabak thoram singa sai su amata pamaktrabani asangbina sumna hirai hoida hende henjel agana laikai si bani sangaga amutang yengba haibaduni asum tawdana wari watai khara sanare namik khara ni haukraba matung laikai gi pakhang masani ni saksana ba saluraba matung mabani si yu khara khara ngauduna lai asum laklaba kan pakhang masa man hirai ita ngasi gi saksana badudi insani na amata su haukti thongiba thaiba mayam singa du su haubamga amata he khangdi amana mo hirai nang danati ai suni ado isa se oning saning itok tawi yu su khara henjilaklaba male pat mapana sida hepetang isa si othokki haibabu nang nge haktang laudana mamana ba amaduna ho hoi sum tawdana mabani do hi thangbam da lakli hi thangpham aduda laklaba kan mamana ba amadudi otharakle masado dum na othaраklaba kan mamana ba amaduna masado mabukto mepiri mamana ba amadudi hekto othare sasingkiba thakchingkiba mayam singado otharakle mamana ba amana obaduda amadudi manamna khanglakpa ngamdraba male mamana ba sina harai ita nang khara henjingkraba male yu asi aidi kaya thoina thapa pamdabani aduk mayam tilubaduda khajitang oiraba su haidana isi mayam tinbado nungaite haidana isi thakpani ado henjina su thakpa se aidi kaya thoina pambo oidi ai shodum na khalami adubu isa se khara khajikak haina isa se adum haina adum thaksingkiba kana duda mayam thokre masinani farita thakpa saboloi nai khoisu othokpa si khara makhadi othokle nangsu aduna pokri asida mai mit khara ta thoklaba kan kokta su ising khara tharo yumda hannaba tawrasi asi haina ani do wari watai sanari ngai kan aduda pat adugi mapan waiduda lairi pat adugi khara kumthakiba kan aduda kanagumba miyoy amana iroiduna sanabagi makholama tarakle pat adugi khamliba hi mayam sing adugi marakta mayai thangba hi ado mi amana tongba gumna fere hairakle atai lairiba hi sing adudi kanagumba amata tongdaba gumna tumin lay mabani su mataw aduda yamna ngakle phone gi maya do kapi aduga mamana ba othabaduna hairai ida isibu mi tongba chalo odaba mamana baduna kadaidagi imi ga tongduinuda mi somata tongsu tongdana aduga tawriba kumhai sing asina kari mabani do adumna haina duna lairingai ising makhadagi karigumba posak ama hi mayam sing aduda dung haidana hi makhagi ubak aduda thilakpagum tawri mataw aduda mabani se karino haidana munne yengi adubu hanbak amata laite yogi nisado amata handabanina aki akhang so amata laite asumna tawduna lairingai padadu ikheng akta ngairakle ikheng pad haibado madu tasing na mabani urakle yu ka hena ngaujadaba nupa aduna sumna hairai ida yunguto para si haugjing haktangi mamangda ilang na lairambado i ngakta ngaikre masi thaina ngai matamde ikheng pat haidana maming khangcha chatbado masi soidana oikanida ngasidi tasing na ikhoi urakle nahal makhadi kaya thoina thajadabani maming khaktamak thonbra hairaga asingbada su tawri yungauriba mamana bo othabaduna ida masidi tasing na isana adum uredana ure ita asi haina duna laijingai pat asidagi kitang kumthabadagi hauraga mi mayam ama phuk tawkhalakle mayam ama phuk tawkhalakpaduda makhoi ani si karino haidana munengi mabani ado mayek singna ubadi phangdi adubu karigumba kharati tawkhale haibasi mabani na khangle ita ada tawkhalibasi karino yungawbu nupaduna hairakpani yamna kanna ngawdaba mamana baduna ita aisu khangdi mi oina tawi
Thabalki mangala do ngasai makhadi nongna khanjilubani handamukti nongna khanjilubado thadorakli thabalki mangala duda mayek sengno uba horakli mi ki masa sing body sing mathakta tawkhalibado mabani surakli mabani sumadu urubada yamna kirakli adubu kari tawrakadoribano haibadudi mabani di amata yengdri asum tawdana mabani do tumina lairingai kahana duda angakpa thogdo ama urakli pat adugi mapan waidagi hauraga akoibada tariba miyoi sing adusu makhoi mayam sing takhatuna lairiba siba hakchang sing ado masa mathanta ising makhada pulap lupthakri asumna lupthakraba kan makok khaktamak yungkhalakle makok likhalakliba sing ado makhoi tamna adum changlai mabani su tawriba pumnamak sing aduda akiba phaurakle yu khara ngawdaba mamana baduna itaw lao satnaba tawrasi yumda kitang thuna halasi tawriba pumnamak sing asi lai mathi phongba haibadu oiraba male yu khara ngawba mamana baduna itaw side khoi tamna lakle chalo khara thuna ka khallo asumna mabani do sorok tamna lai sorok tamna laklabasu asi baksang sing aduna tawkhatana pat aduda lakliba sing ado pat adasu sanel khara phangi miyoi khara karakpagum tawi makhoi matungda isingsu sotlaga tabit lakpagum tawri mabani dusu masado khara phingtakna satli khongkapado khara launa thangduna satli adubu tung thangbada lakliba miyoi sing adusu khara jeja haidana murum sonduna lai matawa aduda ani ado kitang sungakli aduga kisu kirakli yu kaya thoina ngausadaba nupa aduna pung adusu yengbada baro tarakadawri yu ngausadaba nupa aduna sumnai rai ita aisu yubudi thapudi thai adubu kaya thoina ngaubadi oidabanina tung thangpa sarukta lakliba miyoi sing asi makhol yamna kana tarakli yu yamna khara ngaukiba mamana baduna ita ngasidi ibani gi matam surabra mabani su wari watai sing ado sana duna lai mabani ki manak aduda khara makhadi naksilakle yu khara yamna ngauri banu pa aduna asumna khalai tung thangbada lakli basi lai oirambadi yai adubu amuktang di maya sion thoklaga yengbana phani da asi khalaga mahak suma maya do tapna laithok tu nenglui akiba phanglaba saktam kaya maro mama mahaki mamitte urakle mahaki tung thangba saruk adomda angang dagi hauraga ahal napi angang khaktana mafi marot amata yaudana makok yaudaba khara makhut makhong yaudaba khara masa haksang tangkai khara asigumlaba kaya maromama mamit yaudaba kaya maromama su yauri asigumlaba akiba phanglaba mayam singasi uruba matamda mamana bado yamna kana laurakle mabani su khanglau lawi yamna kibana ani makado kai dana sele asumna kaiduna siangkraba kan ani duki thokpa magi hingna bado maksiana kre yu kaya thoina ngaujataba nupa dudi mayum tamna adu maksiengkre asum tawdana yu khara yamna ngaurakpa nupa dudi mathong maram khangdana kosen selakle senba yaba selaba matung mahaki tungda sukana gumba miyoi khara na tanarakpado adu makleptre asiba haksang sing adu sunupa adugi manak tamna adu maklai aduga mathak thangba saruktana saroi ngaroi mayam amana pairi asum tawdana senba yaba selaba matung karide hekta tai mayumda hanjinbagi lambi du sungau khare senba yaba selaklaba matung hithang phamadu yorakle masadu wabana suyadre asumna solai oh ai ngasidi ai ginumit sungchoi soidana ai ginumit haibado ngasi ginumit simadi soidri ai kamai tawni sidi yum yokadaba lambi du su ai hidakna ka ngawbani kokse ngawbani yadre hithang phamasida hi asi holaga ai yum mai kai pangna sapa yabre yengagi masa ki wakhala du su angakpani tarang malang amade isatna hithang phamadu ta na laklaba ka hi ado makhongna kauduna hondorakle asumna hondoraklaba kan ipak adugi mayai waidi yoksilakle mayai waidi yoksilakpada masado khara ne hekta jai akoi pada kana gumba amata laibu sudi ngasai makhadi masado tarang malang ambada kana gumba amana puba gumna tawkibado gyan khara tarakle nupa yu khara ngauri bu nupa duna sumna khalai aidi sen bani na sialaga
hi asida hondorakliba pa ya yauredana sidi kamaina ai kamai toni sidi hairaga masinda su soli hi ado makutna hotla go honjili nau soma tapairakpa nate asumna khotna holaklaba matam mahaki makut adu ising makhada kana gumba amana tap launa paikhre nupado lengba lakpa ngamkhidre makut animak paikhre khupai setna pai nupado sungamnabani haidana phuktoi adubu ngamba amata laite mahaksu aroiboina masinda sumna solai ising makhasida kanano aigi khudang ase paiduna khamlibase asi hairaga masinda su yamna solaklaba matung makut adu yamna kanna phabado mahaksu ngamnaba singkhalakpada makok amate yaugdaba masa body anikak mahaki makut jet oida pariba singado makut to adum paiduna mangak sam phawba likhali matawadu ubada makok so amate yaugdabaduda nupado kibana yaraktre masado khampre khangi aduga khut adu yamna khangkan kallaba matung yamna kanek to honjelai asumna honba yaba hollaba matung hi adu kanagumba amana phakhre oh ai ngasigi numisimadi ai taseng nei sasi lairam lenda yoba haibado ngasi dioi batari ai hinnabasu upai samata leitre isana kari gumba amana apunaba amana puba gumnaisi pa yai tamnai sasi mafam marang khangdana hondorakpani ai ngasi di sungsoi soidana siba tare asumna haiduna leiringai mahaki makok thak thangba maike somda kari gumba posak ama itaw tawbagum tawri nupadu so haipet mathakta yengkhatluba matamda makok mamit amata yaugdaba nupa ama paiduna leirami mafi marol so amata thongdi phiba murti adu ubada nupadu kibana yaraktri hi adudagi mahak sema sado khara maning halli maning thangba maike somda khara hanbaduda nupadu suma phambarang khangdana punglauda laurai ahingki matam aduda asum tawdana lauba yaba laurabasu nupadu mahaki mamituna uribado amata amangba haibadu tawde mahaki hi thangba maike som hiban thangba maike somdasu kanagumba miyoi kharagi makut mayam amana tap launa pairakle matau singadum haksui lauba yaba laurabasu kanagumba amatana tabidabaduda masado ngasigi numisimadi sirani haiba khangle hiban thangba maike somda pairakliba khut mayam singadusu hi ado laknabagidamakta nakal thangba sarukta cheblai asum tawdana hi ado namdana lakle nupa adu ising manung aduda iraknaba haibado irakle adubu ngamnaba phuktoklaba suma sado upai leitre masado kanagumba miyoi kharana laktuna nupa adugi masado tap launa pairakle aduga ising makhada namtharakle mahaki makhong thangba sarukta su kanagumba miyoi amana tap launa pairaktuna nupa adu ising manungda singthakre nupa adu khudakta thawai mangle asomdana sengkhiba nupa adu leikagi miyoising imung manunggi miyoising da paw loina cheli matau du thiba yaba thiraba matung kanagumba amata phanglaktre asumna phanglaktabaduda mayam singada wari ahingi matam simadi hayeng wara suwana lelaba matung nongalaklaba kanda oina thirasi haidana laikai mayamna hainarakle maduda nupa aduna hairai mayam aiga pulap puna lakminarakpani adubu mahakna kadai thangba sarukta sengkhrabano ai gyamenga amata tadre phare mayam adudi hayang gyan tana thirasi hairabanina mayam suwaram lagani hayang gyan tana pulap thiminarasi haidana nongalaklaba kan aduda mayam singadu thiba marang tawnarakle pa chatkadaba miyoi sing pa chatnabagidamakta hi singadu hondorakpada ibo sobagi hi di yauramdre ibo sobana hi ado kadom thangba sarukta laikhrage haidani yenglakpa kan aduda pat adugi mayai thangba sarukta tawkhalibado mahaki hi ni haiba khanglakle aigi hi asidi kanagumba amana ada hondoklibasina karigi kanagumba amana hondoklibra matomda tawthokpadi oiro pa chatpa miyoi sing aduga ibo sobaga pulap punna tongminaraba matung hi adu loksilli ibo sobo sukhra makhidingakle hi adu laklibani aduga kanagumba amana hi asi hondoklibado kanana no haidana khalakle numitumadi makhoisu pat ado karaklaba kan pata thirasi haidana mayamasi khara makhaisu thiba horakle
Thiba yaba thiraba matung phangdraba matung aduda amaiba selunggi manakta lakle. Amaiba selungna ihe nupa masado nungai tiene adubu aigi pangkal sakti sidi lai khurambada natai sagadaba mandre nakhoigi nane asangbi sida muktang yenghallo. Asangbi na mayam singado yenglaba matung asum naidai nupa masa sigi thawai asi pat asida koi pai pai duna leire mahak hingnadi phangaro mahaki haksang asi ising makhada leire laina lobani mina hatpa natti adumna hairaklaba kana duda mayam singa si sungakli mayam singa duna mahakna leiriba mafam jagado asangbina taklaklaba matam maduda mayam maduna laukhalakli nupado mamit tarau tarau pangi mathak thangba sarukta karigumba amana makut adu thangatpagum tawri makut adu thangkhalibado masado mathak thangba saruk aduda khopnaba likhanaba tawraklaba matam aduda sorta tuna sikibani nupa adugi masado mafi marol amata hek thonglamde maduna henna mayam singaknaba haibado oire mafi marol yaudraba haksang ado paiba matamda yamna nalli asiba haksang laukhalakliba miyoi sing aduna nupa adugi haksang ado paiba matamda nanan laubaduda laina lobani haiba khanglakle asiba haksang ki thawai adusu ningam kaingamdana adumak pa aduda koi pai pai duna leiri nupa adugi mathomangam pangthokpa loisingkhraba matung ahingi matamni maiba tolen masada karigumba ama tawduna masa se mangpham tana lakle aduna mangpham tana laklaba kana duda mahaksu murum soli mangpham aduda murum sonduna leiringai kana duda maiba tolena wakhalda karigumba ama khalakle aina ngasi nupa asigi thawai asi laukthokle adubu haksang asi phangdana ising makhasida dumak lehange khalli masigi matai manao sinaisi aina tawgadoriba thabak asida ayetpa piba haibado soidana oirakadore masi matai manao ani maksi loisindaba yaroidri matai manao ani maksi loisillaba matung aigi sase aina tawning bata khullai ka sida tawba ngamgadoribani asi hairaka maiba tolen masa mathanta noi maiba tolen masadu su adumak lakle mahaki mayumda laklaba kan mahak sumaning thong tamna lakle aduga laison tinson khara tawraba matung mahakna saroi ngaroi singado kaure saroi ngaroi singado laklaba kan aduda mahakna sumna hairai ai yengo sidagi khara satlaga leiba selong haidana imung ama leibani selong ase mamang thakta mahaksu araiba mi amadi oiramde adubu hausikti masado makhong teklabanina thabak ama susuba ngamdrabani lai gitingi thausu tokhrabani mahak aina sanabani haiba mahak khara khangba mali makhoigi imung ado ngasidagi hauraga khara mathi phongba horo asi hairaga maiba tolen saroi ngaroi mayam singado maiba selungki mayumda thakre asumdana maiba selung tumnabagidamakta mahak asi semba saba tawri mahaki nupi asangbi su tumkhre mahaki nupi asangbina tumkhraba kan mahaksu masinda sumna soli oh laikai asi onthokna warakadorida laikai si wabadi yaroi adubu aini hinglingai matamdu phawbadi laikai si phanaba igi nupida lamjing lamtakpa haibado aina khara tawramge asi hairaka amaiba selung mahaksu phaklang tamna mamai don sili phaklang tamna mamai onsinbaduda mahaki nupigi khonjelda moi baba se amuktang hagopiro ose maiba selung su ahingi matam aduda mahaki nupi hoksi waida tumba sangkhrabado nakhoktuna tumkhrabado kaurakle haidana mahakado mamai leitholai mai sumambana karigumba amate ude maiba selungna asangbi nangdi hoksi waida tumba sangkhraba taine aduga nakhoktuna su tumkhrabani aduga karino nang ai kauraklibasi kari haikadaba leige tasengba makti laklibado asangbi nate asomda maiba tolena tharakpa adugumlaba saroi ngaroi singaduni amaiba selunggi nupi asangbigi saktam logduna lakpani asangbigi saktam olaba saroi ngaroi mayam singaduna kangkhal manungdadi jangsinbadi ngamdre mahakna mapan thangba saruktagi asumna hairai moi baba mapan thangba saruk asida karigumba ama tawre
ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯁꯤ ꯂꯥꯎꯕ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯤꯂꯣꯡ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪꯗꯤ ꯁꯤꯡꯅꯩ. ꯏꯍꯦ ꯑꯁꯪꯕꯤ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯒꯦ? ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ. ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯊꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯣꯡꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯅꯪꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯨ. ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯤꯂꯣꯡ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯏꯍꯦ, ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯃꯣꯔꯣꯗꯅ. ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯤꯂꯣꯡ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤ. ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯁꯤꯂꯣꯡꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ. ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯤꯂꯣꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯪꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯤꯂꯣꯡꯒꯤ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯁꯪꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯧꯈꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯤꯂꯣꯡꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦ, ꯆꯤꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯀꯟ ꯑꯀꯟꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤ. ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯠꯂꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕ. ꯐꯩ, ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ, ꯅꯪ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯏꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯒꯦ. ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯇ ꯉꯥꯈꯥ ꯑꯣꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯪꯗꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯐꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯔꯣꯏ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯤꯂꯣꯡ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯤ. ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯁꯪꯕꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯑꯠꯆꯥ, ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ? ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥꯄꯥꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ. ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯜꯂꯤ. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯥ ꯑꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯣꯔꯥꯠꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ. ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅꯔꯛꯂꯤ. ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯁꯤꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯥꯛꯇ ꯌꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯁꯪꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ. ꯁꯤꯂꯣꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯀꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯧꯔꯒ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ. ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯕꯥꯅꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯤꯂꯣꯡꯅ ꯌꯦꯡꯕꯃꯛꯇꯤ ꯌꯦꯡꯂꯣꯏ. ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯥꯛꯁꯅꯨ, ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤ. ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯤꯂꯣꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯤꯂꯣꯡꯅ ꯑꯁꯪꯕꯤ, ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯏꯕꯁꯤ ꯐꯤꯗꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯊꯥꯎ. ꯐꯤꯗꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯤꯂꯣꯡ, ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯅꯤꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯉꯝꯕ ꯌꯥꯏ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ, ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯖꯩ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯐꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯃꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯂꯤ. ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡ, ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯀꯧꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅꯔꯛꯂꯤ. ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅꯔꯛꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯁꯪꯇꯥꯏꯅꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨꯕ. ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯤꯂꯣꯡ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯏꯄꯜ, ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ. ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯃ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯤ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ. ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗꯨꯗ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯁꯥꯐꯔꯕꯅꯤ. ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ
ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯦꯂꯣꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, "ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯈꯔ ꯂꯩ꯫ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯁꯨ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯣ꯫ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇ ꯈꯛꯇꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯦꯂꯣꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯪꯕꯤꯗꯣ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯪꯕꯤꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ "ꯃꯣꯏ ꯕꯥꯕꯥ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ?" "ꯆꯠꯂꯣ, ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯣꯔꯛꯂꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯟꯗꯛ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯗꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯪ ꯀꯨꯞꯊꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ." "ꯍꯣꯏ ꯃꯣꯏ ꯕꯥꯕꯥ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯁꯪꯕꯤꯁꯨ ꯐꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯄꯜꯁꯤꯡ, ꯍꯟꯗꯛ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯗꯕꯁꯤꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯑꯊꯤꯡꯕꯤꯅꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ." ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯤꯡ ꯀꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯁꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯠꯆꯥ, ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯇ ꯆꯥꯎꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ, ꯃꯅꯞ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯤꯠꯄ ꯍꯩꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯥꯈꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯒꯣꯔꯣ ꯒꯣꯔꯣ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯣꯠꯂꯕ." ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯥꯊꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯄꯜ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯏꯄꯜꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯄꯥꯡꯒꯜꯒ ꯆꯥꯌꯦꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯁꯨꯡꯂꯩ ꯂꯩꯔꯣꯏ. ꯃꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯤ. ꯅꯍꯥꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯏꯄꯜ ꯃꯥꯏꯊꯤꯒꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯍꯟꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯚꯨꯠ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯛ ꯋꯥꯇꯦꯝ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅ ꯃꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯔꯅꯤ. ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯛꯍꯜꯂꯒ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯍꯟꯒꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯂꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯇꯥꯍꯟꯗꯕꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯏꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯌꯣꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯗꯣ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ, "ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯊꯨꯡꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯅ ꯄꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯨꯡꯄꯦꯟ ꯄꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ, ꯈꯔ ꯄꯦꯟꯐꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯂꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯊꯨꯡꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯈꯥꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯤ ꯊꯥꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯀꯨꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯌꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯌꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯥꯟ ꯖꯒꯣꯏ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯥꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ "ꯑꯣ, ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯟ ꯊꯥꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯏꯈꯦꯡ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯤ ꯍꯣꯜꯂꯛꯄ ꯎꯈꯤꯕꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯈꯩ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯇꯣꯡꯇꯛ ꯇꯧꯕ, ꯈꯔ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯂꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯟꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯟꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯏ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯁꯟꯗꯣꯔꯛꯄꯗꯨ ꯂꯦꯞꯇꯦ, ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯨꯡꯁꯟ ꯁꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫
Madugi I marak aduda siba haksang mayam amasu puk launa tawkhalakli. Aduga amaiba tolengi manakta parap makoi singado masi lengdabugum masado jiri tapna changlai masadi amata lengdabida. Mayam sing madu uba matamda akiba su phawre adubu mayam ama yambanina kaya thoinadi akiba amata phawdri. Amaiba tolena sanabado losinge haidan hek tawraklaba kan laikai gi naha amana phing aphayoina sumnairei. Hai tolen haiba minai masa nangna tawriba pumnamak singado akhoi suloina khangle nang khara thuna karo nangna thawai kambigi. Adumna hairaklaba kan aduda mayam ado yau launa hekta tolen tamna hupsilli. Aduga tolen ado masado pharakli. Tolen su chenba yadre mayam changtuna phare. Mayam na pharaklaba kan tolen ado ithak thakna mayam karigumba amata aidi karigumba amata landabani. Mayam sing adasu karigumba amata lande hairakpa wafam aduda khara makhadi phuri. Ngasai makhai pata mathi phonglamba mayam sing adasu tapna hekta lupthakre. Asuna tawduna lairingai mayam changduna phuba yaba phuri. Amaiba tolena tawramba pumnamak sing ado mahakna tawbani haiba pulap khanglaba kan aduda laikai gi miyam sing asi asawbana thumatkre. Asum tawdana mahakna tawbadagi sibana aba thokraba imung manung sing aduna khoi sauna ba helaktuna tolena do phuba yaba phuraba matung phuba hemandana tolena do khudakta sire. Asumna sibaduda khulai kai mayam sangduna mathau mangam su khudak aduda laikai gi mangpham aduda pangthokle. Ahingi matamni tolengi mathau mangam ado pangthokraba matung maiba selungna maibia sangbida lai phataba sanaramba loisingadaba thau pumnamak singado mahaki nupia sangbida dakle. Asangbi su khangle tolengi mangthong adusu thingle aduga tolena sanaramba lai phataba singadusu mapung phana loisilli. Asumna loisingkhraba matung karigumba amata hek tawrakhidre. Tolengi imung manunggi miyoi sing adusu khullai kaidagi loin hekta tanthokre. Tasengba makti makhoidi amata khangdabani adubu upai leite laikai gi miyam sangduna tanthokkhrabanina makhoisu chakhiba taabani. Asum tawdana lai phataba sanaramba mayam sing ado amaiba selungna taktuna mahaki nupia sangbida sanaba loisilhankre. Mayam sing adusu haraunnarakle. Aduna makha tana khulla sigi ngakthok singdokpa oibasi asangbina oina laikre. Amaiba selung sumhakna khangdaba sing taktuna khullai kaisi phattabada salangbal lakpa matamda mayamgi damak asangbina ngakthokuna lakle. Makha tarakpa thokdokta amata tawkhidre. Pat aduda tawramba pumnamak sing adusu loin hekta phakhre. Makha tana amata hek tawrakhidre. Phasi numitai ikheng mayam amana patto sinba thungna sandokpado madusu tawkhidre. Hanagi matawkum ingna sikna nungaina yaiphana laiba haiba khuladu oikhre. Wari ase matang asida losinjare. Mayamna nungai birabadi wari ase like amadi subscribe share to biramu haiduna haijari. Aduga amana aikhoina pujarakliba wari singasi bhapna saduna iba wari ngaktani. Aduna soiki langkhiba yaurabasu mayamna ngakpiyo haiduna haijari. Phare mayam adudi ngasigidi matang asida losinjarage. Mathangi warida thengnarasi.